No i Rostomili, dzisiaj się będziemy zaś dali uczyć cieszyńskich rzeczy. Dzisiaj będzie lekcji 17, a 18. Lekcji 17 zaczniemy od czytanki. Tacik mi prawią, że do szkoły muszę chodzić, co bych nie był osioł. Tuż chodzę, ale raczej bych orął albo kidał gnój, bo jakosik mi to wszystko do głowy nie wlazuje. Rachowanie najgorsze, bo mamy takiego rektora, kiedy cosik miałczy pod fusem, a potem dziecka nie wiedzą co a jak. Najradszy mam biologię, bo się uczymy o rozmaitych zwierzętach. Na geografii zaś nam rektorka wyrządza o całym świecie, jaki je wielkucny, a wiele je na nim rozmaitych wiecy. Można kiedyś do świata pójdę, ale teraz mam dość roboty doma. Na historii zaś się uczymy, co było kiedyś, a już nie ma. Jako było 100 roków temu, a jako 1000 roków temu. A ja se myślę, że czort wie, jako było, a wiem jedno, że do szkoły muszę chodzić, a dobre noty do chałupy nosić, bo jak nie, to tacik mają chruby posek, już na mnie naryktowany. Rostomili żadno sranda z tą szkołą. Rostomili, jako się robi po niektóre słówka. Rzeczowniki, co mają końcówkę IA, się w cieszyńskich rzeczy czy to a prawi z końcówką ija, a eja. To, co było w czytance, coście już słyszeli, baj geografia, geografia, historia, historyja, ortografia, ortografia, fotografia, fotografia, kaligrafia, kaligrafia. To jest kapkę Rostomili tak jak za starej Polski, jak w języku staropolskim. Dzisiaj się to czyta geografia, historia, ortografia, fotografia, kaligrafia, a kiedyś się dodawało tą końcówkę ija albo eja i tą końcówkę się furt jeszcze dodawało w cieszyńskich rzeczy. Aspoň te starsze pokolenia tą końcówkę dodawają. Rzeczowniki, co mają końcówkę ja, się w cieszyńskich rzeczy czyta, a prawi z końcówką ej. Jak jest demokracja, wyraz przeogromnie popularny przez ostatnie roki, to się ją czyta demokracji. Fundacja, fundacji. Demonstracja, demonstracji. Monstrancja, monstrancji. I Rostomili dycki je tak, że jaki rzeczownik ma końcówkę ja, to w cieszyńskich rzeczy, aspoň ta starsza generacja, dodało tam końcówkę ej. Demokracji, fundacji, demonstracji, monstrancji. Teraz coś wam rzeknę o partykułach. Partykuły w cieszyńskich rzeczy, tak jak w języku polskim, to są części mowy, co się ich nie odmienia. Najwięcej się używa na, razy, iny, ni, ani, isto, by, lebo, niech, ja, bodej, a się. I tutaj wam dam przykłady. Nadyć się podziwej, Hanko, jako się to robi, a rób to do porządku. Na, Hanej je ten smiatok pod dwieżami. Wiele razy żech ci prawił, co byś nie chlastał. Weź do dzichty inytela, wiela uniesiesz. Ni, joci tela grejcarów nie pojczą. Nie było w aryndzie ani jąka, ani karła. Ćmi się na polu, isto będzie padać. Lepszy by było, co by tukaj nie chodził. Bydymy to siano wozić wozym, lebo nosić na dzichtach. Trzeba mu życ, niech weźmie 2 ampry. Ja, a potem, że go widział, jak szoł miedzą. Bodej, dyć on nimo w kapsie ani grejcara. Iny się na niego podziwej, co wywodzo. Partykuły Rostomili tak się w cieszyńskich rzeczy używa. Jak się prawi, że trzeba by było coś ich zrobić, to idzie użyć czasownika mieć. Miałby kto dzisiaj zapłacić, mielibyśmy tam dzisiaj zajechać, mielibyście mu życ, co by tego nie przedował, miałaby dzisiaj ząść do ciotki,
miałoby się to dzisio wybrać, miałabyś coś ich dzisio dobrego uważić. Miałbych coś i zrobić. Czasownik mieć, jak się prawi, że by było coś dobre zrobić, to w ten czas się ten czasownik mieć używa. Roztomili lekcję 18, coś go jesieni, czytanka. Jesień idzie, ona już klupie do dwierzy, jeszcze będą dożynki, a już uwidzicie, że za chwilę trzeba będzie hajcować. Ja was nie chcę straszyć. Idzie jesień, wszystko trzeba skluzać z pola. Rzepę się zwożą ku chałupie, a dowo do corka, do piwnicy. Ziemnioki też sujemy do corka, ale taki drobniućki. Tata niechają nasadzeni na wiosnę, a większe bydą na łobiot. Są a i taki, kiere mają boloki, albo się ich przeciupało kopaczką, dowomy ich ekstra, do miecha, a będzie się ich ważyć babuciowi. Rzepę się też zwożą ku chałupie, a wciepuje do corka, do piwnicy. Będzie się ją ważyć, a dawać baronowi, co by z niego urosnął szumny zwierz. Zieliny, a wszystko, co zbyło na polach, się poli, a dziecka wciepują ziemnioki, kiere naszły jeszcze ledzykany na polu, do rozhajcowanej kubki trowy, a to są pieczoki. Jabłka, co my jeszcze niedawno pozbierali, się dowo do kopki. Marekwie, pietruzieli, a ćwikle się też dowo do kopki albo do piwnicy, ale do piwnicy się styrko do piosku. Liści lecą ze strumów, dzień je coraz krótszy, starka prawią, że chnet będzie zima. Roztomili w cieszyńskich rzeczy nie ma imię słowów. To je przeogromnie ważno wiedz. Ponikierzy spolszczają naszą rzecz, a styrkają do niej imię słowy, ale tak się nie śmi robić. Miasto końcówek w języku polskim, once, je zaimek co. Co albo kiery. Nie prawi się brakujący, ale prawi się ten, kiery chybio, albo ten, co chybio. Wzięna brakujący kastrolek, tak się nie prawi. Wzięna kastrolek, co i chybią. Prawią ponikierzy zeszywająco. Sprawnie się prawi ta, co zeszywo. Prawią ponikierzy zebrała zeszywającą nitkę. Mo się prawić, zebrała nitkę, co zeszywo. Opisujący, też się tak nie prawi, ale się prawi ten, kiery opisuje. To jest książka opisująco jodło, tak się nie prawi. Prawi się to jest książka, co opisuje jodło. I roztomili tutaj jeszcze kupa jest dyskusji o tym, co, o tych słowach co i kiery. Jorzech miał kiedyś taką, zeszłek się z profesorem Kadłubcym, Danielem, pozdrowią panie profesorze, i tam żech się dozwiedział i tam żech a dobrze se tego wszymnął, że co się odnosi do wiecy nieożywionych, a kiery się odnosi do ludzi. I ta kiero zeszywo to jest szwoczka, ale ta co zeszywo to jest maszyna zingerka, maszyna do szycia. Co się odnosi do rzeczy, do wiecy, a kiero się odnosi do ludzi. Roztomili Dycki, miasto końcówki once, się prawi czasownik, od którego pochodzi imię słów, a przed nim się dowo zaimek co albo kiery. Nie prawi się piszący, ale prawi się ten, kiery pisze. To je chłop piszący po naszemu. Tak się nie prawi. Prawi się to je chłop, kiery pisze po naszemu. Nie ma imię słowów w cieszyńskiej rzeczy. Rozumili jeszcze kapkę o tym, jako się robi ponikierę słowa. W ponikierych rzeczownikach, co na końcu mają dwie spółgłoski,
się między nich styrko samogłoskiem, przeważnie i nie prawi się teatr, ale prawi się tyjater, wiatr, wiater, statr, stater, metr, meter, Piotr, Pieter, kilometr, kilometer. I roztomili tukaj rzeknę wam tak. Kurs cieszyńskich rzeczy na tej 18 lekcji my skończyli. Cały ten kurs macie na moim kanale. Subskrybujcie ten kanał, jak go macie radzi. Tu macie dwa takie obrazki po obu stronach mojej głowy. Macie też obrazek do filmu, co się wam może spodobać. I roztomili terazy, już będziemy jechać nową książkę, będziemy drzistać, będziemy rządzić o nowym księciu. Nowy książę to będzie nowy cykl, co będę wam czytał. Wszystko to, co żech wam dzisiaj prawił, wszystkie te odcinki, ten kurs cieszyńskich rzeczy, on je i na mojej stronie internetowej www.gwaraciesyńska.com i macie pod każdym filmem też napisane wszystko to, co było, co żech drzistał o tym kursie cieszyńskich rzeczy. Roztomili, dzięka piękne, niech się wam darzy, wszystkiego dobrego.